Lungdam hang ei leh. Shalom ci phot dih ni le wai, thum vei maw kizom ina. Nuih mai seu sau sa ina, khat, nih, thum. Shalom. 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 Shalom nopna thupha Topa in mimal kim tongtong hong tangsak ngiat hen aw. Tuni Topa in ah mate thupha hong pia in ah kal khat sung tawntung a i sepna i bawlna i hawhna ciat panin ah Topa in ah cidamna teng pia in ah ama maipha teng musak in ah, haksatna, lungkham sinkhamna tampi omte lakah mate Topan gualzawhna teng pia in ah tuni in ah kal khat sung tawntung Topan hong tonpih ahih manin ah i biak Pasian min phat masa ngei ci a masa pen ah pulak nuam hang ei. Tuni a diakdiak in ah i ci bang hun pha sungah kicinna nei lo bangmah siamna nei ta kei mah leng mate deihsakna tawh hun hong seh Pu Pi ahi zongin ah, hih tengah hong kihel Pasian tungah mate kitangsapnate ngen khawm le kikum khawm thei dingin ah hong kihel a kuamah khempeuh, pi le pu le nau a kuamah khempeuh tungah maw, a masa pen ah lungdamna thu pulak nuam masa hang ei ci tua hong pulak nuam hi ngei. I lasakte zong Topa thupha tawh zang nop thei mahmah in ah, Lai Siangtho simnate ahi zongin ah, i hihna sa khempeuhte Topa in ah hong ompih ahih manin ah, kicing le nuamsa mahmah hang ci in ah a masa pen ah gen nuam hang. Tua le tu zingsang in ah, Topa kammal Lai Siangtho ka thangahna mun khat mun nih khawng simsuk in ah mate bangmah i kigen beh zong om thei ken ci in ah, Lai Siangtho kammal, Lai Siangtho te mah tawh tha la leng ci, tuni in ah tua hong pulak nuam hi ngei. Lai Siangtho sim a masa penpen dingin ah, Hebru a lian 11, i theithei sa maw? Hebru a lian 11, a neu 16na. Hebru a lian 11, a neu 16na. Hebru a lian 11, a neu 6na hi zaw, sorry. Hebru a lian 11, a neu 6na hong sim ning ei. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiangah zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thu thaman pia hi ci-in ah up ding kisam hi. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo ahihna thu, mene, amah a zongte in amah a om takpi cih um a, mene, tua amah a zongte in thaman ngah takpi ding hi cih, Pasian in thaman pia hi ci-in up ding kisam hi ci, mene. Lai Siangtho simna en suk leng, mene, khiatkhiat zong kul lo in ah, upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo in, Pasian kiangah zuan mi peuhmah in Pasian om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia takpi hi cih up ding kisam hi cih a pulak om mah bangin ah, tuni in ah, eite zong hih banga Pasian thu tawh hun i bawl theihna pen Pasian i upna, mene, Pasian om takpi hi cih um a, amah i belhna, amah min suanga khat le khat thu i kingetsaknate ah Pasian in thaman hong pia takpi ding hi cih a diakdiakin i upsa ahi zong, mene, tuni in ah khatvei a thakin ah i up beh ding, mene, i kipsak ngiat ding, mene, tua tuni in ah kipulak nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh na khempeuh pen a ngeina banga kipai lua in ah, ahi ding dan mah, mene, pongman khat a kinen ah, ahi hanga i lungsim takpi ah, mene, thu khawng ngen khawm in ah, i dam lote i dam nading ci ahi zong mate, i lungkhamna pana i suahtak nading ci ahi zong mate, thu uh ngen khawm in, a yang i lungsim tawng taktak ah thaman i ngetna pen hong piang takpi ding cih upna taktak i neih hun a om mah banga mate, a ngeina khat ah i zat hun ziau zong tampi tak om thei lua thu mate. Tua thu hi na, siate na nat ve ina a gen dana, siate nat va ve ina upate tawh a zato a nat ve a pai ina thu ngen kei, Topan hong damsak ding hi ci thu ngen ina, tua ciang a zato pan a paikhiat khit uh ciang amau teng mah kikum ina, i dam lo bel um nawn mel kei ve. A thu ngen a pai teng mah ina, i dam lo bel um nawn mel kei ve, ang om a dop tuni hong khan lai tam maw ci. Tua dana mate, mihing ten bel tua i thunget pen pongman khat a kingaihsun lele mate, dam lo i hih cianga thu nget ding dan khat a kingaihsun. A yanga i thungetna pen Pasian hong pia takpi ding cih upna taktak kinei lo ve maw? Muanna taktak kinei lo. Tua ahih manin Pasian in amah a bel mite Pasian in thaman hong pia takpi ding hi cih tuni ina a thak ina, a thak la a, i ngetnate, i lungdam kohnate, mate, i kitangsapna, Pasian kiang i zuatna thaman pen ngah takpi ding hi hang cih maw? Hih Lai Siangtho tungtawn ina, a thak ina i upnate, Pasian a bel mite na thaman ngah takpi hi. Tua ahih manin i pulakte, i thungetnate upna takpi tawh i nget ahih nak leh puaksuak lo ding a mate, Topa na thaman hong pia takpi ding hi cih mate. Tua a thak ina a kihanthawn nuam hi hang. Amos a lian 5 a neu 4-na, kei hong zong un, tua hileh na nungta ding uh hi ci mate. Pasian a zongte, Pasian a umte, Pasian a zuante pen a nungta ding mate. Pasian in kei hong zong un, tua hileh na nungta ding uh hi a cih mah bangin a nuntakna thaman, damna thaman, lungnopna thaman mate, nopsakna thaman, i lamet thaman, Topan hong pia takpi ding hi ci-a upna i neih ding, muanngamna i neih ding, tua hileh Topan ama hong piak damnate, cidamnate, mavan daupainate a kipan matut gualzawhna thamante Topan hong pia takpi ding hi cih tuni ina upna lo tawh kuaman Pasian lungkimsak zo lo. Upna a nei amah a zong mite ina Pasian om takpi hi cih thei a, Pasian ina thaman pia takpi ding hi cih i tel ding. Tuni ina a thak ina i telsa ahi zong ina a thak ina a kihanthawn, tha a kipia beh nuam hi hang. Tua mah bangin Luka a lian 8 a neu 40-na sungah en leng, 40-na pan en suk leng, Jairus biakinn ukpipa i tanu mate, cidam lo ina, a cina ina, Topa Jesu amau kiangah pai ci a theih ciangin Topa Jesu kiangah va pai ina, tua ciangin ukpipa, biakinn ukpipa cih ciang zong ei kiang khawng hileh za neu lo ding maw? Pawlpi khawng ahileh biakinn ukpi cih ciang chairman pi khawng sawng mai lo ding maw? Chairman pi hiam, pastor pi hiam, bang hiam khat khawng hi ding mate. A tanu a ci a nat ciangin amah zong Topa Jesu amau kiang hong pai hi ci a theih ciangin mate, Topa Jesu kiangah kingiamkhiat taka va pai ina, ka tanu a cina ahih manin hong damsak in ci mate. A tanu pen kum 12 a pha ina, tua kawmkal ah Topa Jesu in amau inn ah lamzuan a a pai kawmkal ah kum 12 siluang natna a nei numei khat in a puan mong na la lawng e maw? Hih kum 12 siluang natna numei nu i cih, ama i nat zawh pen kum 12 hi na. Jairus i tanu nu zong kum 12 hi lian e mine. Kum 12 lian mah a pha hi na. I ci ngaihsut pong leng, siluang natna numeinu a nat lian le a siluang natna a kipat le Jairus i tanu a suah tawh kituak lian ngel dei ve maw? Tua hi na, Jairus siluang natna numeinu i a dam nadinga Jairus i tanu suak hiam ci ei up mah bang mah ka mete Pasian in gelna na nei e mete Jairus i tanu suak ina. Tua cianga Jairus i tanu a dam lo a Jairus te inn a pai ding cianga tua siluang natna numeinu mete kum 12 a phakin siluang natna numeinu na Jesu pen a puanmong tep lawng kha leng dam ding hing ci upna lianpi tawh pan hai ei ve maw? Hi nu i tangthu dan nina sia tampi takten zong gen nina a genna uh a mete siluang natna i cih pen hi Judah te i ngeina ah sinei numei peuhmah tawh i kisawhkhak a leh ei zong a nin kihi pah. Tua ni, tua i kisawhkhak ni bup tawntung a nin kihi pah ina. A zing ciang, a nitak ciang hoih taka kisil a, a zing ciang ahih leh a kisiangtho kik pan ci dan ina. Tua mihonpite lakah siluang natna numeinu pen Jesu a pasuk khak nadia upna pen a neu hi lo mete. Mi bangzah tawh kinawk kha ding, mi a kiphul metmet, kei hong lawng om hi ci-in a Topa Jesu in a cih laitakin Peter in a bang ci hiam cih leh, mi hi zahta a tam, mi tawh kiphul khengkhang, nang hong lawng, hong suk, hong lawng om na cih Topa aw ci-in a Peter in na gen ahi ve maw? Tua zah khat a mi tam mahmah kawm lakah upna tawh tua siluang kum 12 a na numeinu in ah Jesu in hong damsak ding hi cih, Jesu puanmong tet beek palawng leng dam ding hi cih upna tawh amah bangzah ta na kithawi mene. Siluang a luangluang hi maw kai ciam mene. A pumpi ah mi tua bang natna nei lo dan khat a hoih taka hong kithawi ngiat a hoih taka mene mi kawm phul a a hanciam phul ding maw? Tua mah bangin a upna tawh tua numeinu in ah Jesu va nawk ngiat in ah Jesu i puanmong ten va lawng ngiat mene. Tua a lawn khak lian ciang a bang Topa Jesu in a bang ci hiam cih leh, ka vangliatna paikhia hi, kua in hong lawng na hi uh hiam ci-in ah Topa Jesu hong kilehhei kik in ah tua danin ah hong pau hi. Tua leh Peter in ah mi tampi tak tawh kinawk in ah mi tampi tak tawh paikhawm hi lo hiam Topa aw a cih ciang ah Jesu in ah hi lo hi. Ka sung panin a vangliatna paikhia hi ci hi ve maw? Tua mah banga tua upna mi khempeuh in Jesu pen kinawk kha, mi khempeuh in zong kilawng thei. Ahi hanga tua siluang natna numeinu i lungtang tawh Jesu a lawnna, a khut tawh a lawnna sangin ah tua lungtang tawh Jesu a lunggulhna, tua lungtang tawh Jesu a upna, Jesu in kei hong damsak thei hi ci-a mete, tua lungtang pen Jesu tawh a kithih khak ciangin ah Jesu i vangliatna, Jesu i damsak theihna pen a lulua mete tua numeinu tungah hong tung mawk hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i thungetnate mene Pasian kiangah i lunggulhna, i pulaknate, Pasian kiangah i deihna, i kitangsapnate dam nading ahi zongin ah na khat peuhpeuh i deihna, i ngetna, i pulaknate ah tua siluang natna numeinu i lungtang pai a mete. Bangbang ahi zongin ah mene, tua Jesu in kei hong damsak thei hi, a puanmong tet beek lawng kha leng damna ka ngah ding hi ci-in ah mipi kawmah va phul in ah zumna daina, mite in ah thei leh zong mite in ah suang tawh deng lum ding ahi ve maw? Mihon laka tua hun a siluang natna tawh mihon a va nawk cih pen mite in thei leh, aw hih mimawh, mi nin, numei nin khat hih tengah om hi, mihonpi lakah hong pai hi ci-a min suang tawh a deng lum ding ahi ve maw? Tua khempeuh a mai-a om, a piang thei ding haksatna, sih theihna, lungkham sinkhamna teng khempeuh, tua khempeuh phultan a Jesu kiang a va nawk, Jesu puanmong ten a va lawn khak ciang ama tungah a lamdang vangliatna, damna hong piang hi. Tua mah bangin ah tuni-in ah zong mete i upnate Jesu sungah a lungtang a lawng kha, Jesu lungtang, Jesu vangliatna a paikhiasak zo upna i hih theih nadingin ah mete tua leitung na dangte, leitung hong nawngkaisak thei, hong dal thei, hong buaisak thei, gentehna in ah i leitungah i culture, mene, hih pa ni tua ci pa ni cih bel bang hi kei in ah, a hiang ah leitungah mite muhna kilawm hi, kilawm lo hi i cihte, kha sungah i lungtang tawh Pasian i biak theihna ong dalte ci ni. En i ngaihsut cianga, aw, hua a updan uang phadeuh e. Ahih kei leh hua in up tuak kei phadeuh e, mene. Ahih kei hua in a thunget dan koici dan a le man kei phadeuh e. Mihingte in ah i puatham tawh na khensat den kei, mene. A pualam pana i muhna tawh mi khat i lungtang upna pen en a sunglam thei lo hi cia. Aw, kituak kei, bylaw tawh kituak kei, hua i Pasian zuat dan, i pawlpi bylaw tawh kituak kei cihte ahi zong, mene. Pasian dan hi kei, en Pasian dan pen en khen, mihingte in khen pong hiau zet. A hiang a Pasian dan pen mihingte i khen theih dih lo. Pasian zia pen thuk lua e maw. Pasian zia pen zai lua. Mihingte i khuak khuttum cia tawh khen zawh ding hi ngiat lo, mene. Samuel in ah David sathau a nilh ding a, a paten, a sanggamten, a kim a pamaten, a nu le a paten David peuhmah na kup loh lua hi ve. David peuhmah lamen lo lua. A pa nangawnin David a mangngilh phial ahi ve maw. Kumpi ding ahih cianga a ute, a tha cing, a pong cing, a mel uh zong pong hoih, leitung mitmuhna tawh zong, hi hin ci, Samuel in zong hi hin ci, ci a hiang Pasian in ka nolh hi, ka nolh hi. Tua hun laitaka a cing lo pen, a pong lo pen, gamlaka bangmah, bangmah zong kimang lo a, a nu le pa na nasem thei nai lo a, a koih, kimanna nei nai lo a, tuucinga a koih gamlaka David pen a tun masiah, David ong pai masiah Samuel in a na sem kei lo ahi ve maw. Samuel in ah sathau nilhna a bung hong thei lo ahi ve. Tua mah banga Pasian i zia, Pasian i muh dan le mihingte i muh dan kibang lo dan. Tua mah banga i biakpiakna, i thungetna a zong Pasian lungsim tuak i hih theih nanga i lungtang sung pana ong kisai, mene, i lungsim sung pana ong kisai khia. Aw, mihing i hihna pen, aw, kimangngilh zah donga mete Pasian lunggulhna. Mete siluang natna nei nun zong ama i siluang luang natna a nei a mi laka pai ding kilawm hi, kilawm lo hi cihte mangngilh. Mangngilh zo zah donga Pasian Jesu lunggulh lua ahih manin ah Jesu in kei damna hong pia thei hi ci. A lunggulhna tawh Jesu a zuat ciangin ah Jesu puanmongte a lawn bek nangawn in ah a lunggulhna in tua damna, mete a upna in damna a piang mah bangin ah, denai Lai Siangtho simna, upna lo tawh kuaman Pasian lungkimsak zo lo a cih mah bangin ah tuni in ah i upna pen i ultungsak zawk ding. Jesu i muanna pen Jesu in hong damsak thei hi, Jesu in hong ka kitangsapnate hong pia thei hi, Jesu in kei hong gualzosak thei hi cih i upna pen ultungsak zaw a, leitung mite in tua ci, tua ci cia mete paizia tua dan, tua dan i cihte sangin ah Jesu tawh i kizopna pen thupi pen a i koih ding. Mete tua hi nak a leh, ei i lunggulhnate Jesu lungtang lawng kha thei a, mete Jesu tawh a kalsuan thei, a nungta thei, a gualzo thei i hih nanga a pualam pana a kimu theite sangin ah a sunglam pana kizopna pen i thupitsak zawk ding. Mete tuni in ah tua a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. Hih siluang natna numeinu peuhmah kuamah in zong mi a zong a sim lo, ama i natna kum 12 sung a natna mi tentelin thei in hi zen peuhmah leh tua mihonpi lakah suang tawh kideng lum ding ahi maw, Judahte ngeina ah. Tua hi in ah tua khempeuh leitung ci le san culture, amau i Judah culture tawh, amau i ngeina tawh a kituak velh lo ahi ve. Siluang natna numei a nei den numei khat pen mihon lakah, mipi lakah pai theih nang thu om lo, pai khuan zong om lo. A pai a le suang tawh kideng lum ding. Mi khempeuh a nawkkhak khempeuh Judahte ngeina le Tua nu tawh a kinawk kha khempeuh pen a nin hi pai ve maw, tua ni bup. Tua ahih manin ama i ngeina teng khempeuh kantan a mete, Jesu a lunggulhna tawh tua Jesu hong zot ciangin ah tua numei nun damna hong ngah mawk hi. Tua mah bangin ah tuni in ah Jesu i zot laitakin ah, Pasian i zot laitakin ah, i leitung ci le sa ah, i pawlpi thu ah, mete i biakna vai ah, leitung mihingte i phuahtawm le a bawltawm, hih ci le kilawm zaw deuh ding hi Pasian biak dan, hih ci le hoih zaw deuh ding hi, uphuai zaw deuh hi, i cihna khempeuh pen khemna vive, mihingte i bawltawm ahi. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah bang ci, Pasian a bia mi in ah lungsim le thuman thutak tawh bia ding hi ci. Ngeina tawh bia ding hi ci lo ahi ve maw? Kha le thuman thutak, kha le lungsim tawh bia ding hi ci. Tua ahih ciangah Pasian biakna pen ngeina tawh kibia hi lo, i lungsim tawh, i kha tawh, thuman thutak tawh a kibia hi ve. Tua ahih ciangin ah tuni in ah Pasian lungsim tuak i hih theihna, Pasian zia, Pasian deihna banga mete, a kalsuan le Pasian Jesu in ah ka sungah ka vangliatna paikhia hi cih zah donga mete Pasian a vangliatna ah a lok zo ding ci mai nei mene. Damna i kitangsapnate damna a vangliatna, Jesu i vangliatna a ngah zo i hih theihna dingin ah tuni in ah amah pen i kha tawh, i lungsim tawh, kha paizia tawh mete, a lungsim tawh, i lungsim khempeuh pia a tua Jesu kiangah, Pasian kiangah thu ngen a amah i biak ding ahi hi ci-in ah tuni in zong a thakin ah i pulak nuam lai hi a. Tua khit ciangin ah, tua numeinu hong dam ciangin ah, Jairus a nasem teng pai in ah, i topa kilehsak kik mai in, na tanu si khin ta hi, ci. Na tanu si khin ta hi, tu-in ah amah hong pai hang gimsak lel hi teh, ci. A yang Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, a neu 50-na, upna nei peuh lecin, ci hi ve maw? Jesu in ah Jairus kiangah upna na neih nak leh, upna na neih nak leh a si khin tua na tanu zong mene, hong dam kik ding hi ci-in ah, upna nei peuh lecin a piang thei lo na khat zong om lo hi ci. Tua mah bangin ah Topa Jesu in pai in ah, tua a tanu a si khinsa pen hong thokiksak hi. Tua mah bangin ah mete, upna, a masa i cih mah bang upna lo tawh kuaman Pasian lungkimsak zo lo i cih mah bangin ah tuni in ah i nuntakna ah upna, Pasian thu ah, leitung thu ahi zongin ah na khempeuh ah upna mah a thupi pen hi a. Mene, vantung gam tun nading zong upna hi a. Mene, na khempeuh upna a thupi pen ahih mah bangin ah tuni in ah ei nuntakna, i leitung ci le sa dam nading, mene, i natna pan a i dam nading zah dong, zah tua a neuno khat ciang nangawn ah upna kicing kician mene i neih zawh kei leh i vantung tun nading mene pen bangci ding, haksa mahmah ding hi. Tua ahih manin ah upna i cih pen ngeina tawh, ngeina tungah kinga lo a, upna i cih pen ei suahtakna mene, nang Pasian Jesu koici up thei? Nang Jesu pen na dam nadingah um maw, na suahtak nadingah um maw, na hauh nading maw, na nopsak nading, na khempeuh, na hih theih nading khempeuh nang um thei Jesu pen i bang tawh ki-um, i ci le sa tawh, ei tua tawh a ki-um hi lo, i lungsim tawh, i lungtang tawh, mete i kha tawh a ki-um ahih mah bangin ah tua Jesu Pasian i upna le ei kikal peuhmah ah bailo om lo maw? Nang up ding, muan ding. Tua mah bangin i nuntakna ah Pasian i upna ah ei mihingte in ah mene, bailo tampi tak i koih ciangin ah Pasian kiang pan a i ngah ding thupha tampi tak a kikhaktan zong om e maw? Tua ahih manin ah Pasian i up pen i upna zahzah, i muan ngamna zahzah, na up na muan ngam zah na ngah ci ven mete la a sasa ahih manin ah tuni in ah i upna pen i neih tantan, Israel mite na Jordan gun a kan ciang a kan na tantan, a khe a sing na tantan tui kang hi a cih mah bang, na upna tantan pen na ngah. Na up zawh zahzah, na muan zawh zahzah na ngah ahih manin ah tuni-in ah i upna pen a ding bek hi lo hi. Leitung ci le sa a ding zong hi a, i nuntak nading zong hi a, i mailam ding zong hi a, mate, na khempeuh a dingin ah upna pen i neih ding, Jesu sungah i neih ding cih tuni-in ah a thakin ah a kigen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho Lai Siangtho sim lai ni na, tawm khat hong sau le lah, hong na maisak un la, Piancil, Abraham i upna mene, upna le a pulak khiat ngamna, tua zong ka thangah mahmah mete. Piancil a lian 22 a neu 8na ah, Piancil a lian 22na sungah ci mai ni. Topa Jesu in ah Abraham pen tapa khat na kham in ah tua ciang na pia maw. Tapa khat na pia na 22na hong tun ciang ah, Topa Jesu ci kha zen ah Pasian in ah, 22na hong tun ciang ah, a tapa na kal leuleu ahi ve maw. Na tapa tawh kei hong bia in ci-in ah Pasian in ah, na tapa kei hong pia in ci-in ah, a tapa na kal leuleu. Tua ciang ah Abraham in zong, Pasian pen na um, na muang, na it, a lungsim tawh na it mahmah, na ngai mahmah ahih ciang ah mataw, ei leitung mite i ngaihsutna tawh tuan ni ci leng bel ahi thei lo thu ahi ve. Tapa pia in ah, tapa khat bek a piaksun hong kal kik hi bel Pasian man hi nawn ken ci. A kici ding ta ahi ve maw. Leitung mite i khuak tawh, leitung mite i ngaihsutna tawh ngaihsun ni ci leng, aw, ka up bel paikhial ing ei, a kici ding ta ahi ve. Ahi hang ah Abraham in amah i leitung ngei, i leitung i khuak tawh na ngaihsun lo in ah, Pasian i Kha Siangtho piak pilna tawh mene, Pasian i ompihna tawh, itna tawh, Pasian itna tawh na ngaihsun ahih ciang Pasian in na khempeuh hong pia, Pasian in hong pia thei pa, Pasian in kei adingin na khempeuh hong bawlsak pa cih upna na nei kingkeng ahih manin mene. Ahi hang tu hun laitak a ei leitung ngaihsutna, leitung ci le sa ngaihsutna tawh, ei pilna tawh, leitung pilna tawh, tua tawh, pi dan tawh a teh lian hi leng bel, hih pen man kei ei, Pasian man kei ei, hih Pasian man kei ei. Khat hong pia in ah tua khat mah hong la kik, a kimetna om kei ei, Pasian dang zong ni ei, cih ding hi ta ahi ve maw. Ahi hang ah Abraham in ah leitung ci le sa ngaihsutna tawh tua Pasian a um hi lo a mene. A lungsim tawng pan a itna le Pasian i piak Kha Siangtho tawh aman tua Pasian na um ahih ciang a, aw, Pasian in ah hong pia hi in ah, Pasian in hong lak kik zong poi kei, Pasian a dang hong pia thei lai hi cih upna na nei ngiat ahi ve maw. Tua mah bang a Pasian i kal om mah bangin Pasian in a tapa na paipih in ah mual tungah mene piak dingin ah na paipih to hi. A tapa a sing, amah a kihal nadingin ah sing puasak in ah, mual tungah kahtohpih ciangin a tapa in zong, Pa, sing lah om, mei lah om, i tu ding e, ci. Mene, biakpiak nading i tu ding e, ci-in ah a pa kiangah a gen ciangin ah, a pa in, Piancil a lian 22 a neu 8, a neu 14na hong sim ngiat ding ing tua maw. Piancil a lian 22, a neu 14na ah, tua ahih ciangin Abraham in tua, 14, a neu 8na ah hong sim ning e, a neu 8 hi zaw. Abraham in Pasian in meihal biakpiak nadingin ama ading tunu hong pia ding hi ka ta aw, a ci hi. Mene, a tunu om nai lo, a bangmah om nai lo, a mei le a sing bek om pan, a tungah, Pa aw, a tungah en leng, Pa aw, a ci hi. Amah in, Hiah om ing ka ta, a ci hi. Amah in, En in, mei le sing om hi, ahi hangin meihal biakpiak nadingin tuuno koi-ah om ahi hiam, a ci hi. Tua ciang a neu 8na Abraham in, Pasian in meihal biak nadingin ama ading tuuno hong pia ding hi ka ta aw. Ama ading mete, amah le amah hong kisik ding hi. Ama ading hong pia ding hi. Ci-in ah Pasian in Abraham in a om nai lo thu, a tuuno om nai lo, ahi hang Pasian in hong pia ding hi ci-a upna nei khin, upna muanna tawh a tapa kiangah a om nai lo thu genkhia khin ta maw, a kam tawh. Tua mah banga 13na, 12, 13na ah, mete, Abraham in a ta meihal biakpiakna a piak ding ciang a vantungmi in ah, hih kei in, naupang tungah bangmah khutkhial kei in ci-in ah, mete, a pa mah tuuno khat gamlakah singkawmah a awk om hi, tua la in ci-in ah Pasian in ah na sik hi. Tua mah banga 14na ah, tua ahih ciangin Abraham in tua mun pen Topa in hong sik hi ci-in min phuak a, tuni dongin Topa mual tungah, Topa mual tungah hong kisik hi. Topa hong kisik theih nanga upna tawh a om nai lo thu ah i pulak khiat ngam zong kisam mene. I pulaknate pen a mawkna hi lo hi ei kuan. Khat veivei ciang mene, uang deuh e, no upna uang deuh e, no a haivai deuh e, i cih phial hanga a pulakten a upna tawh pulak hi mawk ahih ciang maw. Abraham zong amah a pulak khiat a, a tu om peuhmah lo, bangmah om nai lo. A tapa Pasian in a kalh, a tapa a piakhia lian dinga a paito kingkeng ahi ve maw. Ahi hanga Abraham in a kul a le Pasian in ah ka tapa lo in a mete amah i biak nading tuuno aman hong sik ding hi ci um khin ta. Tua mah bangin a tuni-in ah i nuntakna ah zong mene haksatna, lungkham sinkhamna, i mailam ding i ngaihsut ciang zong mene a tuamtuam om thei kha ding hi. Ahi hangin ah Pasian i muanna, Pasian i upna tawh i pulak ding thu tampi tak om ahi ve maw. Eite i sepzawhna tawh hi lo, a beisa ka nuntakna ka ngaihsut, ka phawk leh hi ka sak pen, tuni ciang dong ka nuntakna pen kei i hoihna tawh hi peuhmah leh cinthem cia zong tu ciang dong ka nuntak nading thu khat zong om lo. Bang hanga Topan hih ciang hong nungtasak hiam ci ka ngaihsut ciangin ah hehpihna, Pasian i hong hehpihna hanga hih ciang a nungta ka hih lam kitel mahmah le kiphawk mahmah ka hi ve. Tua le mailam hun ah zong ka masuat ding, ka mailam nuntakna khempeuh zong Pasian i hehpihna tung bek a kinga ahih lam tel e maw. Bang hang hiam cih leh hoih nading ka sawm a, gamtat hoih ding ahi zong, ngaihsut hoih, ngaihsut ding bek ahi zong, na khempeuh Pasian a dingin ah na hoih sep ding ahi zong, ka sawm hangin ah ka sep zawh khat zong om lo. Jesu i hehpihna lo tawh ka hih theih, ka hih zawh khat zong om lo. A beisa nuntakna khempeuh ngaihsun leng ka hoihna sang ka hoih lohna vive mene, ka kicinna sang ka kicin lohna vive kidim. Ahi hang tuate kawmkal ah i hoih lohpi mah a Pasian i hehpihna in ah eite hong hehpih, hong angvan ahih manin mene tuni ciang Topan nuntakna hong pia a, mailam ah zong kei leitung ci le sa tawh hoih zo ding, sem zo ding, Pasian deihna bang sitset a nungta zo ding cih sangin ah Pasian in hong hehpih tantan nungta ding. Pasian in hong hehpih leh nopsa ding, Pasian in hong hehpih leh gualzo ding. Mene, tua bek hi a mene kei i masuat. Tua mah bangin ah tuni-in ah Pasian i hehpihna hang bek mah tawh zong gupna a kingah hi a, ei sep zawh khat zong om lo a, mene, tua hehpihna hang bek tawh gupna kingah a, hehpihna hanga, tua hehpihna i muanna, i upna hang bek tawh gupna a kingah ahih mah banga mailam ah hong pai ding hun le nite khempeuh zong tua hehpihna le upna mah masuan a, tua i upna mah tawh i pulak khiat ding, i lunggulhte, i deihte, i kitangsapte, cidamnate a kipan mene, tuate khempeuh Pasian hehpihna sungah om ahi ve maw. Tuate khempeuh upna tawh i lak ngiat ding ci-in ah tuni-in ah zong i pulak khiat, i kam tawh i pulak khiat ding ci-in ah zong tuni-in ah a thakin ah a kihanthawn nuam hi a. Paunak a lian 20 a neu, Paunak a lian 18. Tua zong sim leng maw. Paunak a lian 18, a neu 20 le 21 tung sim ding e. Mi khat in a kampauna hangin gilvahna ngah ding a, a thugenna hangin nuntakna ngah ding hi. Kampauna in sihna ahi a, hinna ahi zongin piangsak thei a, i kampau bangin a piangte san loh phamawh hi. Tua manin i kampau bangin a piangte san loh phamawh hi. I kampauna in ah i nuntakna hong uk, i mailam nuntakna ding mate. Tua ahih manin ah tuni in ah ei leitung mite na dena ka gen det kei hi thei lo ding hi. Kituak lo hi. I ngeina tawh kituak lo hi, paizia hi lo hi. I cih det keite na i upna pen hong ciangtan e maw? Ei le ei kiciangtan e. A tua dan bel Khristian bai kei ai phial zong, bang bai kei cih ai phial zong, i upna pen ei le ei i kiciangtat loh ding. Tua ahih manin ah Jesu um a i lungsim takpi tawh tua Jesu in hong sepsak thei hi ci-a lametna, upna man taktak i lungsim sungah i neih leh, mailam hunah mate, Topa min tawh ka dam zo hi, Topa min tawh nuam ka hau zo hi cihte zong mate, Topa min tawh nuam ka sa zo hi, ka daupai hi, Jesu liamma hangin ka dam hi, Jesu hehpihna hangin ah mi nuamsa nu, mi nuamsa pa ka hi hi. Mate, tua nopsaknate, cidamnate deih mahmah napi hangin ah, hihte bel hai vai e. Mate, hihte bel uphuai kei e. I cih pah mah lam le mate, en koici ngah mawk ding tuate. Lai Siangtho sungah na kampauna bangin hong pian leh tuate pen i san loh phamawh hi ci ve maw? Tua ahih manin ah tuni in ah i deih bang hiam, i lunggulh bang hiam? Leitung nuntakna mahmah zong Jesu in ah Johan sungah bang ci hiam cih leh, a kei gutate le a gu ding that ding a hong pai hi ci ve. Hong guksak mang ding, thu-um mite i cidamna teng hong guksak ding ahi ve. I nopsak nading teng hong guksak ding, i kilem nading teng, i ki-it nading teng hong guksak ding. Tua Satan pen gu ding a hong pai, a that ding, unau kilem mahmah teng, a ki-it mahmah teng a susia ding. Mate, a cidam teng, Pasian mi a cidam teng a nasak ding a hong pai ding, hong pai ve tua Satan pen. Ahi hang kei ka hih leh ka tuute a cidam ding, a nungta ding bek hi lo in ah, nuntakna maimai hi lo, a cingtak nuntakna maw? A cidam veve, cidam selsal ding. Leitungah amah Pasian thu-um mite cidam bek hi lo, nuamsa ding, hau ding, a leitung mahmah. Mate, mabang ding, daupai ding, lungnuam ding, tua ding a Jesu hong pai ve maw? Tua hi in ei i muhna ci ding hiam aw? Khat ah, a bang ci ding a, a gam mial a nasem a pai a mate, tua a tawng pai lam khawng a om kei a, a haksatna thuak kei lah hi sam lo. Ang, a tua khawng a a kipia bet a, a tua dan a Jesu a ding a, tua dan a a haksatna thuak kei a, a gam mial a, a nasem a pai vet hi ding in a, tua a Pasian nasem i hih leh zong hi ven ci in a, a tua lo, a Pasian a ding a tua dan a, a gam mial khawng a pai a lah hi lo in a, i omna khat a mate om thilthial a i hih pen Pasian zia hi ci pong hiau zen e mate, Pasian zia hi peuhmah lo tua pen. Pasian i hong deihsakna ahi a leh cidam ding, ama tate i hihna zah mah a mate, a gualzo ding a Pasian in hong sap ahi ve maw? A gualzo ding a, a nopsa ding a Pasian in hong sapte hi hang cih pen maw? Ei i view pen, ei i lungsim i ngaihsutna pen mate, i laih ngiat ding cih zong maw, tuni in ah a thakin a kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah i nuntakna ah i kung tungah hong piang ding nang bang lunggulh na hiam? Nang bang deih na hiam mate? I neu lai in ah i deihte zong i nu le pa mai-ah kigengen sam hi ven maw. Tua ciang i gol khit ciangin ah tua dan a Pasian kiangah Pasian pen i nu le pa hi ci-in ah i gen ciang lah hai vai. Tua bang paikhialhna hi cih dan hong piang thei tuan ding hiam mene. I neu lai-ah puan khat deih, nik khat deih, kimawlna deih, kimawlna deih lua, kimawlna deih cik kei. Cik ciang leisak ding, pulak lak mene, tua dan tua dan ci. A tua mah bangah tu hun ah zong mene, i Pa ahi vantung van lei nuai a nei i Pa kiangah Jesu hangah i ngah ding, i kam tawh pulak a mete cidamna mene, lungnopna, suahtakna maw, Jesu min tawh ka ngah zo hi. Jesu hong piak cidamna Jesu min tawh ka la hi mene. I deih a le i lak ding ahi maw. Jesu min, min khempeuh sanga min lian pen Jesu. Kumpi lian pen Jesu, natna satna, leitungah natna minthang tampi tak om inteh, a yang tua natna khempeuh min, mene, Covid aw a bang aw om inteh, tua min khempeuh sangah a lian pen, a gualzo pen tua Jesu. Mene, tua ahih manin ah tuni-in ah i haksatna, i giautauna khempeuh tua Jesu min tawh phiat siang a, tua Jesu min tawh i deihte cidamna Jesu hangin ah ka dam zo hi, hong gumpa, hong tankhiapa tua Jesu hangin ah cidamnu cidampa ka hi, a khansaunu a khansaupa ka hi. Mene, hong gumkhiapa, hong tankhiapa, hong neipa tua Jesu hangin ah mene, a nopsanu ka sipuai ah a awng mian ngiat ding mene. Ahi zongin ah mene, mi nuai-ah om lo ding ci ahi zongin ah tua i pulak ngiat ding maw, i kam tawh i deihte i pulak ngam ding zong tuni-in ah kipulak nuam hi hang. Tua bek tham lo-in ah Lai Siangtho sungah i pianthak nadingin zong i kam tawh kipulak hi ci ahi ve maw. I lungsim tawh ki-um a i kam tawh kipulak hi ci ngiat ahi ve. Mite mai-ah kipulak hi ci ahi ve. Tua mah bangin ah i leitung nuntakna ah zong i cidam nading ahi zongin ah, i nopsak nading ahi zongin ah, mailamah i deihte pen i pulak ding. I pulakna bangah hong piang pen lungdamna tawh i san ding. A gah i lawh ni ciang, aw ka pulak lak mene, Topa in ah hong tungsak ta ei ci a mete lungdamna tawh i san ding tua a kitangsam hi ci-in ah tua kipulak nuam hi hang. Lawmte in a gen theih zel khat ah, lawmte in ah a tangval lai-a a zi ding pen a deih dan ngen e maw. A deih dan lian ngen in ah piangthak ding ahi zongin ah, kum tua zah kim hi ding, a tha hoih ding cih khawng ahi zong mene. Tua ngen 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 in ah, tua ciangah a hun ciangah ngah in ah, a ngah ciangah a ngetna bang ngah ahih ciangah a lungdam koh ding om ahi ve maw. Lungdam koh ding om. A pulak lak ahih ciangah a lungdam koh ding om e. Pawlkhat in pulak se lo e, a zi ding a pasal ding khawng pulak ngei se lo in ah zong ngen ngei khol lo in ah, tua mah banga zi pasal a neih ciangah, aw Topan ka deih dan hong pia hi cih ding zong om lo pah e. Pulak ding khawng zong om lo pah e mene. Tua ahih manin ah, i deihte i pulak leh mene, i ngah ni ciangah Topa mai-ah le mite mai-ah i lungdam koh ding om ding ahi ve. Aw Topa in ah tua hun ah mene ka pulak lak, Jesu min tawh dam zo ka cih cih Topan tun hong damsak takpi hi mene, i teti pan ding om ahi ve. Tua ciang mene. Aw, tua ahih manin ah tuni-in ah i deihte pen i pulak ding, i kam tawh zong i pulak ngiat ding maw. Cidamna ahi zongin ah, nopsakna, ki-itna, mavan daupaina, tuate ahi zongin ah i kam mahmah tawh zong i pulak ding. Jesu le Pasian le ei kikal peuhmah ah itna lo buang thukham dang i koih loh ding mene. Itna lo buang culture, ngeina, thukham dang i koih loh ding. Tua mah banga hun khat lai-in ah Samaria-te ahi zongin ah Judah-te in ah mualtung bekah Pasian bia hi. Ko ka pu ka pate, na pu na pate mualtung bekah bia hi mete. Samaria tuikulh gei-ah numeinu tawh Jesu a kihona. Ahi hangin ah tu hun tu-in ah mun khempeuh ah Pasian biak hun hong tung ta hi. Na tuitawi kawm nangawn, na pai kawm nangawn, na hihna khempeuh, tua thukham khempeuh kiphiat ta hi, culture khempeuh bei ta hi. Jesu le Pasian le nang kikalah tua siampi culture te mene, i siampi hihna, kideina, puanpi zong kiphelkham ta hi, nang zong siampi hi ta teh, nang le Pasian direct a kizom thei, nang le Pasian kikalah bangmah thukham in hong uk nawn lo, nang le Pasian kikalah itna bek, Jesu Pasian in ah itna tawh leitungah hong paisuk, a kisawltawm hi lo, amah le amah utna le itna tawh hong paisuk, tua itna tawh hong paisuk pen en itna mah tawh i san a, itna mah tawh i kizop ding, itna mah tawh na khempeuh i hih ding, itna lo buang bylaw om lo hi cih tuni-in ah Pasian thu ah tua itna bek i bylaw a i koih ding mene cih tuni-in ah a thakin ah a kihanthawn nuam hi hang. Cih tua teng hisak ni leh hong sau kha ka leng maisak zel un la, thu tawm a tom teitei ding kiging ta leng sau za tek teng tei hi na, hong na theisiam vo. Tua zah hisak ni na, itna lo buang, itna lo buang thukham dang nei lo hi hang. Itna bek mah hi ding hi a, itna bek mah neisak ding hi hang cih zong mene tuni-in ah a Sia Mung Tawng in ah ko ka pawlpi uh ah bylaw nei lo, bailap bek nei a cih dan a mene, bylaw hi lo zaw, bailap tawh Pasian tawh a kalsuan i hih kimciat ding a Topa'n a thakin mimal kim thupha hong pia hen aw. Lungdam ei.